No tere, armsad sõbrad, meil on täna reede ja suvi on lähenemas suure hurraaga. Meil on reede õhtu, täpsemalt kell on meil saamas 6 ja meil väljas näitab kraade 15,7, see tähendab, et päris soe õhtu kohta ja läheb veel soojemaks. Loodame, et suvi tuleb täie mürinaga peale. Tahame öelda, et meil on asju, mis meil on väga südames ja me oleme saanud need ja me oleme väga rahul sellega. Ja seda aitäh kõigile, kelle kaudu me oleme kõike seda saanud. Aitäh, väga viis. Mulle väga südamest meeldib see rahulolu on ka see okei, kõik on nii hästi, kui kellegi abiga midagi head saad endale. See on nii tore. Ja see on läbi aegade nii olnud, et näiteks ütleme, et me oleme saanud sellega seoses ka Jänedele näiteks ratsalaagrisse omal ajal 1999 aasta, täpselt ka kevade, nagu praegu. Oli siuke olukord, kus me siis ajasin mingid asju Jõhviga, sõitsime sinna Jõhvi ja seal oli mingi vanaemal kuskil istumine seal ühes sellises isiklikus majas, kus elas Lindrileida. Ja seal sai üht-teist räägitud ja eelnevalt oli ka räägitud, et ma saan nagu võin saada kuskile hobustega, kuskile mingisuguse kohta, kus hobused on ja kus saab nendega aega veeta ja nagu ennast nagu maandada nendega koos seal niimoodi, et saab nendega kas puhastada neid või anda õuna neile või rääkida juttu, et see on ratsad, trennid ja sellised asjad ja aga siis oli selline asi, et ma samamoodi seekord ka kuulasin ja räägiti nendest hobustest ja asjadest, aga kuna eelnevatel kordadel pole need jutud kuskile jõudnud, siis ma mõtlesin, tühja ka, see on siis järjekordne selline jutuajamine, kus võid ju kuulata seda ilust kõike. Aga niikuinii ei tule midagi välja, eks. Mõtlesin küll nii ja oli nagu mõttegi niimoodi, aga kui ma tulin koju ja tulime tagasi Jõhvist ja siis mõni aeg oli siis nagu kodus, siis kuulsin mingi päev, et nii ongi lood, et ma saan juunikuuses aastal 1999 minna Jänedele ratsutama ja see oli esimene kord siis selline olukord lihtsalt. Me pidime lihtsalt vaatama minema, mis koht see on Jänedal, kus see asub, mismoodi ja kus kohast ära keerad, tutvama selle kohaga spetsiaalselt, et kuidas sinna saab, mismoodi, kus kohas see tall asub
see oli päris huvitav algus, siis ma nagu hakkasin alles siis mõtlema, et kas tõesti, kas see nüüd, see minu unistus tõesti täitubki. Ja see rõõm, mis mul siin hinges oli, see südamest, see oli ikka meeletult, selline rahulolu ja suka tohutult hea meel. Süda põksus ka tugevamini põues, kui lausa siis lihtsalt sellisest erutusest. No me läksime sinna. Sõitsime, me ei teadnudki, et seal oli siis, helistasime veel, et kus kohast ja seal siis T5 ja me läksime lihtsalt sinna kohale ja me saime kuidagi jõudsime sinna koha peale, kus me ratsatrennid toimusid pärast hiljem. Siis enne seda esimene kord siis see oli nagu hobuse koppel all ja me nagu ei osanud arvatagi, et seal ka trennid kunagi toimuvad, aga see tehti ringi vahepeal, majandati saadi ringi majandada, et hobused teise kõrval Koplisse ja seal siis sai ka sõita hiljem. Seekord me läksime lihtsalt kohale, vaatasime asja üle, kui see nii oli, kui ma õieti mäletan. Vaatasin neid hobuseid sealt Koplist ja omaniku seekord ei olnud lihtsalt, ei olnud see aeg lihtsalt trenni minna, lihtsalt ei sobinud sel päeval minna, lihtsalt ei olnud aega omanikul ja tegeleda nende asja. Oli mingid muud asjad plaanis seal ja et üks päev ette ära helistada, aga me mõtlesime teistmoodi, siis me läks mingi paar päeva mööda, siis me tulime tagasi, sõitsime Jänedale ja siis oli see, kus me need pildid siin seina peal, kus me siis hobuse teigaga tutvusin. Hobuse teigaga toritõugu hobune, suke keskmist kasvu, mitte eriti väga suur ega liiga madal ega liiga väike, keskmine, täpselt mulle paras suurus hobune. No ja siis andsin talle siis, kui me teist korda seal olime, siis ma andsin talle seal meenet, täpselt ei mäleta, mis see siis oli, sest leiba andsin ja kas ma nüüd porgandit meil oli, ma ei mäleta, võib-olla, et ma andsin seal nad meenet. Siis ma paitasin teda, tutvusin, rääkisin natuke juttu hobusega, mulle meeldis rääkida loomadega juttu ja eriti hobustega. Kui mul on loomadega suke eriline suhe kuidagi, ma ei tea, ei oskagi nüüd öelda kuidas, aga lihtsalt ma oskan nagu silma vaadata ja rääkida ka juttu nendega niimoodi omapäraselt. Nagu mõistavad ka kohe niimoodi. No ja siis kuulas ja mina kuulasin, vaatasin ja tutvusin teigaga. Ja siis olime seal ja siis tuli aeg, kui panti sadul ja panti veel seal üht-teist kõik sätiti. Valmis esimene ratsatrenn Jänedalt, kõige esimene üldse 1999 aasta juuni, väga palav soe ilm, meeletult palav. Ja siis ma lihtsalt läksin hobuse selga, kuna ma olin varem sõitnud siin laadal ja kordel veetud ja igat pidi, siis ma kuidagi oskasin, kuidagi olin juba tutvunud selle selga minemisel, et kus poolt minnakse hobuse selga ja nii edasi, et seda ma teadsin. Kuidagi saingi sinna selga niimoodi ja algul veeti siis kordel mind niimoodi mitu ringi, sest ma ei olnud varem ju ise juhtinudki
polnud kunagi, mitte ilu seeski juhtinud ise hobust, mitte kunagi. Esimene kord siis tehti seal niimoodi ringi ja siis lõpuks öeldi mulle, et me laseme nüüd selle ilusa teiga selle hobuse korralt lahti, proovi ise rahulikult. Algul muidugi näidati, kuidas seda hobust juhtida. Tegin seda kõike kordel veeti. Siis ma saingi selle kuidagi selgeks jälle, ja siis hakkasin nii tegema ja hobune liikus ja ma vaatasin, et lähebki edasi ja rahulikult niimoodi sammus ja siis mingid ringid tegime seal ja siis läksime traavile. Kuna siis õpetati, kuidas traavi minna ja siis ma nagu oskasin ja tegin seda midagi ja siis ma saingi traavile, aga see traav ei olnud selline traav, nagu meil siin nüüd viimastel kordadel kiire, siuke unus, oogne traav. Selline hästi laulik ja hästi siuke aeglane traav. No selline nagu lihtsalt traav. Ja mõni võib öelda, et sammust traavi ja samm natuke kiirem kui jalutamine või kuidas asja, et see naljakas, nägi kindlasti välja see aeglane traav, aga ikkagi traav. Ja see oli esimene kord. Aga mitu ringi ma seal tegin ja siis ma sain kiiremaks selle traavi ja siis ma nagu harjutasin seda ja siis lõpuks sõitsingi päris hästi selle teigaga tund aega niimoodi ja siis järgmine kord siis juulis juba natuke suurem hobune, Ande, ka toritõugu hobune ja näeb välja täpselt, voon oli hobuselt täpselt sama nagu teigal, aga veits erinevus ikka hobustel ja see oli väga suur ja see samm oli ka suurem ja siis teigaga ma sõitsin niimoodi esimeses trennis, aga Andega sõitsime juba hoopis teistmoodi, et see samm oli tal hoopis pikem ja kiirem traav ja siis seal oli siis kuna sajas äikest ja vihma tuli ka veel, siis eriti ja siis oli selle keeramisega probleem, sest Ande pani ikka täie auruga, eks selle traavi ja see oli ikka päris hea. Et teine kord oli juba päris teine minek hoopis, sest teine hobune ja selle okastraat oli seal see kord veel ja ma kaartsin okastraati nagu ma ei tea mida, et kaartsin, kas nii oleks läinud või oleks, aga õnneks läinud, et kui hobune järsku pidurdus üle turja ja okastraati või midagi sellist kaartsin, aga ei juhtunud sellist, õnneks sain pidama seal, kuidagi järsku pidasin seal okastraadi juures. Nii järsku, nagu oleks äkkpidurit autol tõmmanud, umbes nii. Aga midagi ei juhtunud, korralik. Aga tegelikult nii ei tehta, et kui juba jõuad sinna, kui sa pead ära keerama, siis tuleb juba mõnda aega enne seda aeglustada traavi või siis ükskõik kuidas, mida sa seal sõidad, galoppi või mida. Kui galoppi sõidad, siis tuleb enne juba ära keerata, kui sinna ajal just, see hoog on kiirem. No traavis meil läks aega, et me seda niimoodi see oli teine trenn alles mul elus seal, siis me nagu seal harjutasime järsku eest. Muidu keeratakse niimoodi, et keeratakse ikka enne seda, enne mõnda seda aeda ära juba, et see päris aeda sõida. Et siis nagu võetakse, kas sõidad, keerad ära või siis võtad hoogu maha, aga ma olin alles teine kord trennis ja siis ma läks sellega aega, päris puterdasin selle ei osanud seda hooguni kiiresti nagu maha. Ma tean ja kõik on ju ilmselgelt praegu ju kõik nii lihtne ja praegu tundub, et see ei ole mitte miskit.
et lihtsalt vooguma võtta. No ja siis pead lihtsalt tegema seda, mis tehakse, kui hobust aeglustada, see on nii lihtne, et kõik teavad seda. Tõmbad lihtsalt tagasi, surud jalad vastu hobust. Mitte ei tõmba raatsmetest järsku, vaid jalgadega tehakse tööd ikka korralikult, jah. Ja siis kui sa just pead ütlema, siis ütle selle tutvas selle lause ka, et seis või siis see märguanne, nagu te kõik teate. Ja seda ma muidugi teises trennis ei teinud kumbagi, et alles õppisin ja nüüd nii, et nüüd on see asi, et oli ka, et siis ma lihtsalt niised ehmatused ja niised ootamatused, see kuna algaja täitsa ja siis sõitsin niimoodi selle tunni ära kuidagi poole vihma ja äikese vahel, kus siis seal ka pilt tehtud vana tuttav siin, mis me oleme seina pealt pildistanud, filminud igat pidi otse-eetris seal Facebookis näidanud, kus Airi hobuse Ande seljas istub. See ongi Ande. Kui mul trenn sai läbi, siis ma küsisin Airi käest, et kas sa soovid hobuse seljas istuda korra või ta polnud kordagi. No jah, soovis ja siis ma ütlesin, teeme pildi ka ja siis me tegime selle pildi ja niimoodi see trenn läks ja see jäi kõige rohkem meelde ka selle koha pealt, et siis enne seda trenni oli see tuttav asi, kus siis ootasime omanikku, kes 30 kilomeetrit siis pidi sõitma hobuse, musta värvi hobusega jänedale sealt, kus ta selle hobuse toob, kus ta selle ostis ilmselt või ma ei tea, mäleta, kus ja siis jõudisin kohale, see oli hobune Agar, vist oli niuke nimi, Agar. Pärast pandi tema selle Agar, see hobune kes kellel oli pärast varss mitte temal, vaid oli seal suke varss, kes sai siis nimeks Agarus ise, kellega ma ka pärast sõitsin. Ja siis see hobune oli pruuni värvi, nagu te teate, aga see oli musta värvi, Agar. Aga milleks ma seda räägin, sellepärast, et see hobuse oli niuke lugu, et omanik naljatas selle üle, et kui vihma sajab, siis tuleb õige hobuse värv alles välja. Aga praegu on ta kingakrämiga kokku määritud ja ta ei ole õige värv ja näha, et see vihma saab ära ja siis tuleb õige värv välja. Aga kingakrämiga ole. See oli päris naljakas, meil mingi väike kilt ka siin sõpradega pärast mitmeks aastaks. Aga need olid need trennid, 2 trenni, mis mul meelde jäänud täpsemalt sellest ajast. Peale seda ma sõitsin ju paljudel hobustel ja teigaga sõitsin mitu aastat, aga need 2, esimene ja teine trenn, need jäid hästi meelde, teised on sellised vähem meeles, aga ka meeles sõlega sõitnud ja teinud selle igast asju. Eesti poolse käveline hobune. Me sõitsime siis 2001 oktoobris 2000 aastal esimest korda suvel.
küll teisel platsil kui seal, kus me esimese teise trenni tegime, aga ka seal lähedal. No ja kui nüüd ausalt öelda, siis selle aja jooksul, kui ma olen ratsutamas käinud, ma olen mitmeid erinevatest nendes platside peal sõitnud 5 erinevas, kui mitte 6, sest et üks oli see Kopli osa, siis oli see teine osa. Ja ei, neid on päris mitu ja erinevates kohtades. Pärast lõpuks oli veel koguni teine tall ja teisel pool teed ja selle hoopis teised platsid ka. Ja see on alati huvitav, et kui sa sõidad erinevas kohas, see on erinevas kõik. Hobus on erinevad, kõik on nii lahe. Ja see südamerahu, see mõnus olemine, see heaolu või see hea tunne, see hea nauding, see on ikka tõeliselt hea, kui sulle meeldivad hobused, kui sulle meeldivad sellised. Ja kui see kellegi abiga saad sellise kogemuse, mille tõttu ma olen väga tänulik oma vanaemale, oma sõpradele loomulikult ka, kes mind pildistasid, jäädvustasid, kes oli nõus ka kaasa tulema, näiteks alustame Airist ja lõpetame Talvi ja Talvi perega, näiteks Talvi ema. Suurepärane abi, aitäh selle eest, olen väga. Need videod ei oleks muidu meil olemas, meil ei oleks ühtegi fotot, videot, kui neid inimesed poleks aidanud. Airi, Ando, Roland, mu isa ka. Rolandi vend Raimond ja Madis, aitäh, suurepärane. Mul on nii head mälestused tänu teile. Enam seda ei ole, aga seda talli ega neid, aga kõik need asjad on jäädvustatud, kõik juba väge, lahe. Võid ükskõik mis kell panna selle kasseti peale, plaadi vaadata. No näiteks fotosid saab vaadata aastast 2000, kui meil tegid siis videokaamerat veel ei olnud, siis Ando ja Roland käisid aeg-ajalt Airi peale selle siis juba videod ja kõik on nii toredad, osaliselt on seina peal ka siin, vaatan ja päris lahe on meenutada neid asju, jah. Et tänud teile kõigile, aitäh. Kõigile, kes mind aitasid sel ajal ja kes aitasid muidugi mind sinna talli ja kes sõidutasid ja viisid mind sinna, olid vaba aja hakkama, see on nagu sõbrad ja mu isa näiteks ja kõik, isegi jah, mu onu ka viinud ja kõik aitäh teile kõigile, see on väga oluline minu jaoks olnud. Aga jah, tahtsin öelda, et tänane päev on siis juba 18 kraadi sooja õues. Ja nii ongi, et lahe. Et selline asi on võimalus olnud. Ja kuna on suvi algamas, siis just muidugi tulevad need asjad meelde, sest nagu just sel ajal, just sel hetkel just ütleme, kui kaua sest möödas on 25 aastat tagasi vist, jah. Oli jah, 25 aastat tagasi, kui ma sain 99 aasta ja see oli 25 aastat tagasi, ma arvan, isegi 26, kui ma ei eksi.
super. Et noh, ma tahangi teile öelda, et nii hea on, kui sul täitub midagi, mingi unistus, mingi soov, see on ikka midagi, siuke tunne, mis sul sees on, see on ikka täiuslik. Seda ei saa vahetada välja mitte millegi vastu. Ja noh, kõik, mis puutub kõik sellesse lahe. Aga meie siin vaatame muidugi praegu internetist igasuguseid asju siin ja noh, oleme mõnda aega vaadanud YouTube'ist videosid, muidugi lähtudes sellest kõigest, mis meie rääkisime, neid videosid ja aga ma soovin teile kõike paremat ja tervitan siin Talvit, Aasat, Raivot, Aarnet, Andrust, Maarja-Liisat, Erlin Must, Nikitat, Merike Kirsipuud, kõiki teisi, ikka on kõiki lahedaid sõpru, Aldot, Rolandit. Kõik, kes mul on kunagi sõbrad ka siin olnud vahepeal, kes on läinud ja tulnud ja minnud, läinud ja küll noh, huvitav selline aastakümnetele siuke noh, mis öelda, aastakümnete käik, kuidagi nii öelda, kus siis vahetuvad mul sõbrad. Aga võib-olla see ongi huvitav, et erinevad sõbrad, aga samas need sõbrad, kes mul olid ja need mälestused, noh, võiks tagasi tulla kõik see asi, aga ei saa, sest aeg on teine. Inimesed oma eluga edasi arenenud, läinud erinevates kohtadesse, kas see elab üldse kuskil mujal äkki. Ja noh, see on nii tore, et kõikidel on omad sõbrad, parimad sõbrad, kõik sõbrad koos, nad naudivad aega, käivad koos, kõik viimase peal. Nii et tervitan teid kõiki parimaid sõpru, kes mul on. Olge tugevad, terved ja pea püsti ja hoidke oma tervist ja olge turvad. Tšau.